بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا ودعاءنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الأشقياء، من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين يا رب العالمين. Alhamdulillah. Yari na kitaniyu ha ayat 163. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, بعد بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. Ayat ini patarrang niya kātu'niyu, in way kitaniyu piyasaran sin Allah. Piyahapit kitaniyu di ha babaw sin dunya sa temporary. Di' bukun malugay, kayman tahun, kanuman tahun, malaingkan way kitaniyu piyasaran sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di' niya kabayaan in malawa' kitaniyu ha dan ha kabayaan niya. Di' niya kabayaan in mahinang kitaniyu ha biya' life sin binatang. Di' niya kabayaan. In katarangan, in Allah di' mabaya' sa malawa' kitaniyu ha dan ha karidaan niya. Iban malinya kitaniyu ha kinabuhi sin binatang. Ika number one a dalil, di' mabaya' in Allah sa mabiyadtu kitaniyu, piyarahan kitaniyu kitab. Piyarahan kitaniyu propeta. Amuna yan in purpose. Mayta' kitaniyu a manusiya' in piyarahan hadja sin Allah sa kitab. Wala' piyarahan in manga kahayupan iban manga makhluk dugaing. Exclusive lang a piyarahan sin Allah sa kitab manusiya'. Exclusive na isab a piyarahan sin Allah ha propeta in manusiya'. Way kabakan natu' propeta sin hayup. Wala'. Propeta sin binatang, wala'. Mayta' yadtu? Di' tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala mabaya' sa malawa' kitaniyu di ha babaw sin dunya ha dan karidaan niya. Ha dan harap pa surga'. Di' niya kabayaan. Di' niya na isab kabayaan in makasingud kitaniyu ha kinabuhi kahalan sin binatang. In kahalan sin binatang, natulang in life nila sa dunya. Kumaun, matug, mag-asawa. Amuna yan in life sin binatang. Pasal sin di' kabayaan sin Allah, in biya' yadtu life natu', awn kitab, laung sin Allah, basaha, hatiya, supaya di' kaw makasingud sa life sin binatang. Iban, piyarahan kitaniyu suntuan, unu in hinang niya, subay agarun natu', kapiun natu', amuna yan in propeta. Amuna yan in katarangan, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' siya mabaya' sa makanaraka kitaniyu, di' siya mabaya' sa mahinang kitaniyu binatang. Ya. Malaingkan pakanaraka in manusiya', pasal siya in nagpi'. Siya in nagpi'. Di' pwede maya sukud ku in makanaraka aku. Na way ra mahinang ku makanaraka aku. Sukud ku in makasurga' aku. Na bang maski unu makasurga' da isab aku. Di' pwede biya' yadtu tindug manga tuwan. Pasal in kada isa katu'taniyu, way kitaniyu nakahati, hawnu kitaniyu nakasulat, hawnu in sukud natu', naraka' o surga'. Wala'. Kaw mika in kada isa katu'taniyu ka nakahati, sa naraka', na kaw magsambahayang, naraka' da isab kaw. Apabila in manusiya' ka nakahati sa surga', na yan na kaw magsambahayang, surga' na kaw. Allahu Akbar. Malaingkan, in yan, blackout. Wayruun nakahati katu'taniyu sa siyu in surga' iban siyu in naraka'. Amura kuman laung sin Allah, hinanga niyu in parsababan ha kasurgaan niyu, layui niyu in parsababan ha kanaraka niyu. Biya' yadtu in bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, hangkan in kada isa katu'taniyu mag-ibadat. Bali, piyakari kitaniyu sin Allah ha babaw sin dunya, dirihilan kitaniyu sobra pa sa gold, musta. Ha ulihan sin agama, way na pinakamarayaw ha rizki sin Allah, ha kada isa katu'taniyu, ha ulihan sin agama, ya sa tabiya' na akal. Akal. In way akal niya manusiya', way pus niya. Aturan niyu ba in manga abnormal yan, unu ba? Maskin daun kaniya magbichara, di' mu asipun, kalu mu babal sa, unu ba? Kaya, maskin unu pa lingkat sin manusiya', unu in height niya, mika way akal niya, wayruun pus. Wayruun pus niya. Ya. Bali, dakula' in ni'mat sin Allah katu'taniyu, in dihilan kitaniyu akal. Mahinang kitaniyu engineer, mahinang kitaniyu unu degree, pasal sin akal niyu. Dakula' ni'mat. Malaingkan, apabila in akal mu yan ka di' mu i-connect sa kitab sin Allah, malawa' kaw sa pasing. Malawa' kaw sa pasing. Pasal, mataud ha question di ha dunya, di' makaya sumambung sin akal mu, di'. Di'. Mamikil akal mu. Ha dunya, iban makatan makita niya, in akal mu mag-action. Siyu in napapanjari. Di' makaya sumambung sin akal mu, ya tabiya' na maka-connect sa. Pasal Qur'an in namayta', sa siyu in napapanjari. Kaya, aturan niyu ba in manga manusiya', gamiton niya in akal niya, di' kumonek sa Qur'an. In lubak niya, in siyumba niya, kahuy, batu. Unu in manga siyumba, aturan niyu ba? Aw manga miyatay, aw manga, aw miracle, siyumba. Allahu Akbar. Sumbahun natu' laung niya si Rizal, ka-bright. Akal giyamit, wala' kimunik sa Qur'an. Nakasumba sa makhluk, nakasumba sa jin, nakasumba sa unu-unu ra sumbahun. Mayta'? In akal niya bright, wala' niya ini-connect sa kitab. Balikan ku, ah. In akal, apabila di' maka-connect sa Qur'an, malawa' sa pasing. Malawa' sa pasing. Sambat pa sin manga ulama, in akal biya' makina. Biya' makina in akal ini. Kailangan in tiyap-tiyap makina, kailangan niya in oil. Di' kumundisyon, ya sa tabi' na awn oil niya. In oil sin akal, supaya kumundisyon, di' malawa' ha dan, Qur'an. Pasuri sa Qur'an, manga tuwan. Aturan niyu ba, manga tuwan? In akal bright. Allahu Akbar. Maingat tuud mag-usaha. Maingat tuud magtutal. Degree. Di' magpaki ka degree. Malaingkan in oil niya bukun Qur'an. Wala' kiyasuran oil sin Qur'an. Aturan niyu. Aturan niyu ba tuwan, in siyusumba niya alta', in siyusumba niya degree niya. Pasal mayta', di' makasambung sa question sa unu in kiyawa' mu di ha dunya. In akal yaun mamimikilan, unu in kiyawa' ku sa dunya. Hey! Di' mu kaingatan sumambung, di' kaw magbasa sa Qur'an. Di' kaingatan sin akal sumambung, unu in kiyawa' mu di ha dunya. Ya sa tabiya' na humati kaw sa Qur'an, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Wayruun laung sin Allah parsababan ha piyahulat kamu sa dunya. Sa temporarya paghula'. Ya sa tabiya' sin Allah, na supaya malawag niyu aku, kaingatan niyu aku, aku lang nag-iisa, ana papanjari kaniyu. Kaya, na upama di' makakunik in akal natu' sa Qur'an, di' kasambungan. Ikaruwa, ari kasambungan sin akal. Ha ulihan sin dunya, unu nakita' niyu? Upama in akal mu maghuna-huna. Ha ulihan sin biya' ini life natu'. Harap pakain. Hangkan na laung sin amu ini manga akal lang. Wala' kimunik sa kitab. Laung niya, way na, mahinang nakita' niyu bukug. Mahinang kaunu na sin lupa', way na. Way na, way na. Malaingkan siyambungan ka sin Qur'an. Laung niya mabuhi' kaw balik. Ampa kaw asubuhun. Allahu Akbar. من ربك، ما دينك. Mabuhi' kaw. Kaya, hangkan na manga tuwan balikan ku. In lasa sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, way kitaniyu piyasaran. Wala'. Masi-masi in Allah piyarihala' kitaniyu. Bunnal dihilan kitaniyu akal. Malaingkan laung sin Allah, in akal mu yan di' makarayaw kaymu yan. Maskin unu pedigree, anak kawa mu ha dunya, naabut mu sa dunya. Uri kasuran sin Qur'an, di' kasuran sin agama Islam in akal mu yan, biya' da isab kaw binatang. Di' binatang. Allahu Akbar. Aturan niyu ba in life sin manga degree? Wala' ha agama Islam? Wala' nakasud in Qur'an sa utuk niya, aturan niyu manga degree. Wala'. Ito la. Kumaun, matug, mag-asawa. Mag-asawa, kumaun, matug. Tulu lang maglibut-libut. Way nakakunik sa Qur'an. Sumumba. Ugra in siyumba niya, makhluk da isab. Kasibu niya siyumba niya. Bukun si mayor na si congressman. Bukun si congressman na miyatay. Miyatay laung niya mabarakat. Si apu' ku. Kita' kadupa ka, nagkalaung kinakay niya. Pasal nalawas ha? Aturan niyu. Kaya, hangkan na, laung sin manga ulama, in definition sin manusiya', bukun binatang, tulu. Tumtuma niyu tuud ha. So, upama malawa' in tulu kaniyu, nakalinya kamu sa binatang. Definition sin manusiya'. Ikanambura ni manusiya', ذو عقل مدرك، وقلب محب، وجسم متحرك. Yan in definition sin manusiya' bukun hayup. Pasal mataud ha manusiya', binatang. In binatang, in bidda' lang, in ikaw binatang ha taga akal. In karabaw binatang ha way akal niya. Na tumtuma niyu tuud, apabila nalawa' kamu sa tau ini, linya kamu sin binatang. One, ذو عقل مدرك. Awn akal niya, makahati. Unu in kiyawa' niya ri? Unu in kiyawa' niya ha dunya? Kaya, ha ulihan sin dunya, harap aku pakain. Maabut sin akal mu yadtu. Unu in kiyawa' mu ri? Pasal manusiya', ari niya kaingatan in kiyawa' niya, tulibagbag. Unu in sample niya? Taga Zamboanga miyari ha Piapi. Sample lang ha. Pagdatung niya pa Piapi, liyawag na si presidente. "Presidente, di' ku kaingatan in kiyawa' ku mari ha Piapi, unu in kiyawa' ku?" Na unu in mapamung sin presidente, maya jagahi niya, kabiya' kulang in akal niya yaun. Jagahi niyu yaun. Kung mika diyan, mika unu in pangatud niyu, tumawag kitaniyu sa ambulance sa mental hospital. Pasal, mayta' miyari sa Piapi, ari niya kaingatan in kiyawa' niya ri. Biya' tuud da isab in manusiya' miyari pa dunya. Di' niya kaingatan in kiyawa' niya ha dihiri ha dunya. Unu in meaning ni Haji Mursid? Yari siya dunya. Di' niya kaingatan in unu in daang kaniya mayta' miyari ha dunya. Allahu Akbar. In panghati niya biya' panghati sin hayup. In kiyawa' sin hayup di ha dunya, kumaun, matug, mag-asawa, magpatambuk. Mayta' yadtu? Apabila makita' sin tagdapu in manuk matambuk, laung niya, "Sumbayun ku, masarap." Hayup da isab kaw. Kaya, amu in shortcut niya masa kita. In manusiya' di' niya kaingatan in kiyawa' niya di ha dunya, linya sin hayup binatang. Tumtuma niyu tuud. Apabila in manusiya' kakaingatan niya in kiyawa' niya di ha dunya, kondisyon. Kondisyon tuwan, mayta' yadtu? Apabila in tau kadayn sa Zamboanga, miyari pa Davao, kaingatan niya in kiyawa' niya di ha Davao. Pagdatung pa Davao, pag-gate niya ha Davao, asikasuhun niya in kiyawa' niya. Pasal amu yan in kiyawa' niya. Asikasuhun niya, papilis, unurun, mayta' yadtu? Amu yan in kiyawa' niya. Di' siya mag-standby, mag-unurun, magtsismis pasal in tiyututukan niya, amu ini, kiyawa' niya di ha Davao. Barakal. Barakal manusiya' yaun. Allahu Akbar, ha? Biya' tuud da isab in manusiya'. Akakilahan mu, in nakaingat sa kiyawa' niya di ha dunya. Mayta'? Di' siya malawa' sa kada waktu. Di' siya malawa', Allahu Akbar. Alas 11 na, hapit na. Yan in manusiya', nakaingat siya sa kiyawa' niya di ha dunya. Nakaingat siya kiyawa' niya ha dunya. Ugaid ikaw wala' nakaingat, yaun naman nagkapi, nagsuruy, naglakwatsa, nag-istori, way pakialam sa waktu. Hoy! Lamud ka sa binatang, wala' kaw nakahati sa kiyawa' mu di ha babaw sin dunya, manga tuwan. Wala' ka nakahati. Kaya, yan in sample niya. Na mataud tuud na manusiya' biya' na binatang, di' niya nakahati unu in kiyawa' niya di. Bukun na siya amu ini mahiluhala, na di' maka ini hangkatun taniyu in ambulance sin mental hospital. Kagilabihan ti parakala', apabila manusiya' kari niya kaingatan in kiyawa' niya di ha dunya, abnormal. Tumtuma niyu tuud, abnormal. May unu in dalil mu, Ustadz, abnormal? Biya' di kahantang niya, mari pa Davao di ha Zamboanga. Di' niya kaingatan in kiyawa' niya mari pa Piapi. Ustadz, unu in kiyawa' ku di ha Piapi? Laung ku dupang. Mayta' miyari di ha Zamboanga, di' niya kaingatan in kiyawa' niya. Ya? May aturan niya yaun. Ay, no, aturan niya. Kami kakuan, kawa-kawa, tawag kamu sa pulis, kaukutan. Allahu Akbar, ha? Labi hati, hangkan na pwede pamungun natu' manusiya', di' mag-ibadat sa dunya, abnormal. Masakit, malaingkan, amu na yan in kasarangan niya. In tau di' mag-ibadat, abnormal. Mayta' yadtu? Way siya nakahati unu in kiyawa' niya di ha babaw sin dunya, manga tuwan. In life niya sa dunya biya' karabaw, kumaun, matug, mag-asawa. Tapus. Kaya, aturan niya kunu' in, awn manga kalasiya natu', manga kataw-taymanghuran natu', yan manga life niya. Hangkan na labi magsukul kitaniyu Haji Mursid, apabila makita' natu' in manga biya' na manga lasiya natu', alhamdulillah. Ya Allah, way maku hinang biya' kaniya yaun, amu ini way siya nakahati sa unu in kiyawa' di ha dunya. Kaya, magsukul kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, bali in Allah, in dalil niya, in Allah, way kitaniyu piyasaran, amu ini ayat ini. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إنا أوحينا إليك. Sabunnal-bunnal kami, laung sin Allah, Muhammad, na way ta kaw piyasaran iban ummat mu. Mayta'? أوحينا إليك. Nagpara kami. In wahi, in laung niya wahi, nagpara kami kaniyu kitab. In meaning sin wahi, amu ini, daakan sin Allah, iyagas-agas niya ha manga propeta. Kaya, daakan sin Allah, ipahati niya sa nabi atawa propeta. Kaya, amu laung niya wahi. Pasal in Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' siya mara magbichara sa face to face, face to face, di'. Di' harung niya, di' mara in Allah magbichara sa face to face. Mayta' yadtu tuwan, biya' naka-lecture ku kaniyu. Hambuuk da isab ulung niya katutan niyu in. Di' in Allah, muruma magbichara katutan face to face. Mayta' yadtu? Di' ha dunya in katan-katan makakita' pa Allah, patay. Patay. Allahu Akbar. Katan, apabila in Allah kaw magpakita' bihaun, katan amu ini makakita' kaniya, patay. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sawpama in Allah kaw magpakita' di ha dunya, in katan-katan maabut sin sahaya sin dagbus niya, patay. Mayta' yadtu? Di' makaya sin material sin baran natu'. In amu ini, Allah subhanahu wa ta'ala. Di' makakaya in amu ini material sin baran natu' ini. Okay? Duun na makakaya, apabila makasud kitaniyu pa surga'. Pasal, ba'gu kitaniyu pasurun sin Allah sa surga', ibutangan sin Allah in manga material sin baran natu' sa makakaya na umatud kaniya. Kaya na umatud kaniya, Allahu Akbar. Hangkan in Allah, apabila makasud na pa surga', ipasurun niya, laung sin Allah, awn pa kulang. Laung sin manga tau surga', way na, kumplitu na. Laung sin Allah, awn pa. Way kamu nakahati sa kulang na iyasubu nu pa manga propeta. Mangasubu na sila, in maasubu nila si Adam. Adam! Unu in kulang ini? Laung sin Adam, in kulang, pangayuan niyu pa Allah, in di' na marugal kaniyu. Malasa na kaniyu ha lama-lama. Pasal aku, nakasud aku pa surga', kiyarugalan niya aku, nakaguwa' aku. Na critical in nakasud na kitaniyu pa surga', ubus dumugal in Allah, makaguwa' kitaniyu balik. Na biya' laung ni Adam, pangayuan niyu pa Allah in way na tubtub sin lasa niya katutan niyu, way na dugal. Mangasubu in Allah, awn pa kulang. Laung sin manga tau surga', huun, awn, ya Allah. Laung niya, unu? Laung niya, pangayuun namu' kaymu in i-declare mu na, in di' na kaw marugal kamu'. Malasa na kaw kamu' salama-lama. Laung sin Allah, approve! Makuug na isab in manga tau surga', Allahu Akbar, approve. Balik na isab in Allah ha surga'. Kumplitu na atawa awn pa kulang? Kumplitu na laung sin tau surga', laung sin Allah kulang. Ha? Awn pa kulang, laung niya awn. Asubu kamu sa manga nabi, unu in kulang? Maasubu nila na isab si Musa. Musa, awn pa kunu' kulang? Ha, laung ni Musa, awn. Unu yadtu? Laung ni Musa, piyangayu' ku pa Allah, duun sa dunya in magpakita' kāku'. Na, way ku kita'. Pangayuan niyu bihaun in magpakita'. Allahu Akbar. Ya Allah, bihaun, piyasud mu kami pa surga'. Malasa na kaw ha lama-lama kamu'. Awn hambuuk pangayuun namu' kaymu. Laung sin Allah, unu? Laung niya, magpakita' kaw kāmu' ha lawm sin surga'. Na laung sin Allah, approve. Allahu Akbar. Igun na sin Allah in amu ini biya' kahantang nakapalibut kaniya sahaya. Aturun na sin tau surga' sa biya' pag-atud sa bulan, biya' damlag ha bulan. Pag-atud sin manga tau sa surga', in katan makaatud duun, lumingkat, magkaguwapa iban magkaguwapu. Iban pag-atud nila pa Allah, kalupahan nila in lanab sin surga'. Kalupahan nila in lanab sin surga'. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Tau surga' in makakita' pa Allah. Tau narka', di'. Di' makita' sin tau narka' in amu ini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Basta magad kitaniyu hadja sa aturan sin Allah di ha dunya, makita' natu' in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Na. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal in Allah, di' mara magbichara di ha babaw sin dunya sa face to face. Bali biya' diin in pagbichara niya sa manga kanabi-nabihan iban karasul-rasulan. Unu ini? In dagbus sin pagbichara sin Allah, pasal إنا أوحينا. In meaning niya, kami laung sin Allah, in magdirihil, magpahati sa manga kanabi-nabihan, manga karasul-rasulan, sa unu in sara' a irihil ku kanila. Okay? Biya' diin, ha lawm sin Qur'an, siyabbut sin Allah in dagbus sin paghistory niya sa manga kanabi-nabihan, iban karasul-rasulan, sa tungka klase. Tungka klase in pagbichara sin Allah ha manga karasul-rasulan iban manga kanabi-nabihan. Number one, Ika number one, ha pagbichara sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa manga kanabi-nabihan, wahi. Wahi, in meaning sin wahi ini, hipahati sin Allah. Hipahati, in ini kabayaan ku, in ini in sara' ku, in ini daakan ku kaniyu. Wahi. In meaning sin wahi, pahati. Ha, pahati sa nabi atawa propeta. Ya. Na, ika number two, ha pagbichara sin Allah. Karungugan in tingug niya, malaingkan di' siya kakitaan. Biya' kani Musa. Si Musa nagbichara pa Allah, malaingkan wala' kita' ni Musa in amu ini dagbus sin Allah, malaingkan tingug. Okay? Number one, wahi. Di' kailangan hibichara. Amu ini hipahati magtuy kaymu. Hirihil kaymu. Biya' ini, biya' ini. Kaya, in tawag duun, wahi. Ika number two, magbichara, malaingkan bukun face to face, di' makita', tingug lang in makita'. Biya' unu yadtu, biya' si Musa. Okay? Nagbibichara Allah, di' makita' ni Musa, malaingkan tingug lang in karungugan ni Musa. Ika number three, si Jibril. Hati niya, awn antara. Allah, Jibril. Madtu pa propeta niya. Allah, Jibril. Madtu pa propeta niya. Tungka klase lang in amu ini. Pagbichara sin Allah sa manga propeta niya iban manga rasul niya, nakaregister yan sa Suratul Shura. Bismillahirrahmanirrahim. Kabakan natu' sa Suratul Shura 51. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا، أو من وراء حجاب، أو يرسل رسولا. Tulu, أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. Amuna yan in style ha pagdihil sin Allah, pagbichara sin Allah sa manga propeta iban manga kanabi-nabihan yan tungka sulat. Ika number one, wahi. In meaning sin wahi ini, taghara dumatung kaymu in order. Ha, pa manga propeta, manga nabi, sikreto, di' karungugan. Ikaw lang ha propeta in magpitik, in amu ini, wahi hirihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu, in tawag duun, wahi. Amu laung niya, إنا أوحينا. Ika number two, magbichara sa tingug lang in karungugan, di' kakitaan siya. Biya' kay Musa. Ika number three, magbichara Allah, hiparā niya kani Jibril. Madtu pa manga propeta. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. In pamalabay, ha pagdihil sin Allah, sa Qur'an niya, order niya, manga sara' niya, duun sa manga propeta niya, iban manga kanabi-nabihan niya. Manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in nabi sin Allah manga tuwan, na di' natu' makaya pasal thousand, 100,000. Siya sa manga naghinang sa manga historical na in taud sin nabi sin Allah na 124,000. 124,000 in taud sin nabi. Ini para sin Allah ha dunya. Malaingkan in propeta, nahinang propeta lang duun sa 124,000, in nahinang propeta, 313. 313 in propeta. Malaingkan in siyabbut sadja katutan sa Qur'an, 25. Malaingkan in taud sin propeta sin Allah, ha babaw sin dunya, 313. Awn na isab riwaya, 312 in taud niya manga propeta. Allahu Akbar. In meaning niya tuwan, in dunya ini malaas na. Laas na tuud in dunya ini. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, aku ini, aku na in last a propeta. In kiyaabutan ku hadja, ha oras ha dunya, na ut sin asar iban magrib. Ut sin asar iban magrib. In Nabi Muhammad, 1444 years na. Ubus pagguwa' niya, laung niya in kiyaabutan ku hadja adlaw sa dunya, ut sin asar iban magrib. In meaning niya, hapit na biya' sumadlup. Hangkan na biya' ini manga kahitabo'. Allahu Akbar. Pasal laung sin Nabi Muhammad, in manga sinilas sin hapit na malarak in dunya, mataud na in di' magkasilasa, mataud na in magdi-discuss. Mataud na in amu ini, singku bangking lang. Aturan niyu, ha? Maskin di' sa tabiya' ku man sa manga ulama, aturan niyu kunu' in manga bihaun. Maskin manga pagpuasa yan, Sin kumangking in manga ulama, mismu manga ulama. Awn na kiyapagamukan, awn pa sumiparit. Yan, tabiat na sin dunya yaun. Sa' in sin masuuk na malarak in dunya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan na subay matibay kitaniyu, subay majaga kitaniyu. Marayaw in panghati natu' sa agama. Gana-gana makawa' kitaniyu. Di' na kitaniyu magsampul sa dugaing, di' na harabaw. In manga ulama nag-isa, mayta' awn pa sumiparit? Bukun tuud libagbag. Allahu Akbar. Awn kiyahambukan sin tau rabaw. Mufti, mayta' awn pa magmufti-mufti? Bukun abnormal. Allahu Akbar. Bukun nakawa' sin saytan. Turan niyu ba? In yan, amuna in tabiat sin dunya, manga kataw-taymanghuran ku agama. Di' malawa', di' malawa'. Kaya, dayn pa tagna', magdungug kita di sa mufti. Na mayta' ini awn gimuwa' ini hambuuk da isab ha grupu. Ay, awn sa Davao. Kaya natin na mufti. Awn na isab nagmufti-mufti. Allahu Akbar. Bukun nakawa' sin saytan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Tumtuma niyu, ha? In ulama original, in kabayaan niya mahambuuk in tau, bukun mapulak kanan. Tumtuma niyu. In ulama sin saytan, in kabayaan niya katutan mapulak kanat kitaniyu. Tumtuma niyu tuud, ha? In ulama sin saytan, in kabayaan niya, in manga tau di' mahambuuk. Yan ulama sin saytan. Tumtuma niyu tuud, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. In Ahlus Sunnah wal Jamaah ulama, di' mabaya' sa mapulak kanat in tau. In kabayaan niya mahambuuk in tau. Mahambuuk, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Na mayta' tau magsiparit? Samba pasal sin sahwa. Napsu hawa. Bukun pasal sin pagmabaya' sa rangko, na awn manga para sa mabaya' napsu hawa. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Yan di' na makainu-inu hagi mursid, in kahalan natu' bihaun, ahiluhala, sunud tahun, mas masahul pa. Mas masahul pa. Pasal laung sin Rasulullah, dumatung sa akhirul zaman. In hiluhala, 2023, pagdatung sin 2024, mas hiluhala. Mas hiluhala. U di' kitaniyu magjaga sa pag-agama natu' na mahiluhala, makalamud kitaniyu mahiluhala. Hangkan na manga kataw-taymanghuran sa agama Islam, in labi marayaw, apabila masjid natu', na i-close natu' sa manga ulama maghiluhala. Para di' na makahiluhala. Ha? Ibawal natu', ha lawm masjid natu', sumud mari in manga ulama nagdara kahiluhalaan. Para di' kitaniyu madamay sa paghiluhala. Biya' tuud lang in ka-shortcut niya. Pasal sin agapan natu' yaun, di' makaya. Pasal dagan na sin dunya yan. Dagan sin dunya. Amura kuman, ayaw putun natu' in hula natu', masjid natu' sa close ha manga ulama nagdara kahiluhalaan. Maskin hawnu pa naka-graduate. Maskin unu pa pungut niya, close. Umika in diyara mu mari kamu, paghiluhala, pagpulak kanat manga kataw-taymanghuran agama Islam. Biya' tuud lang in katindugan natu', ha parkala' sin pag-agama natu' ini. Kaya, balik katu'. إنا أوحينا إليك. Kaya, sabunnal-bunnal laung sin Allah, Muhammad, na ini wahi namu' kaymu, ini dihil namu' kaymu in sara'. Iban amu ini aku lang in sumbahun, laung sin Allah. لا إله إلا الله. Ini. كما أوحينا إلى نوح. Ha biya' da isab laung sin Allah kiyawahi namu' sa kani Nuh. Hangkan na duun kiyawa' sin manga ulama, in first time a Rasul, si Nuh. Si Nuh. Mistake in pag-iyad sin manga tau yan, nauna pa si Idris kani Nuh. Di', di', di'. Di'. Wrong. Pasal mismu Allah in, إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح. Si Nuh in siyabbut sin Allah, first a propeta. Allahu Akbar. Wrong a tarikh, history, in nauna pa si Idris kani Nuh. Di', di', di'. Way na nakauna kani Nuh a propeta. Way na. Kaya, siya na in first a propeta a inipara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mataud in manga dalil natu' sa adlaw kiyamat. Katan kitaniyu madtu sa kani Nuh. Mamayta' kitaniyu, Nuh! Tabang na kaw kamasipit na problema ini. Pasal qiyam. Hangkan na natawag in adlaw kiyamat qiyam. Mayta' yadtu qiyam? Wayruun maglingkud? Wala'. Wayruun magsandig? Magtindug, mayta' yadtu? Apabila maglingkud kaw na malumus ka sin ating mu, hulas mu. Hangkan na itu magtindug. Allahu Akbar. Kami ka maglingkud, miyatay. Nalumus sin hula niya. Hangkan na qiyam, magtindug. Ha yan na oras, way na pinakamahaba' a manusiya'. Iyasa tabi na magbabang. Ha yan na oras. Amu ini hulas yaun liyug, tuhud, dibdib. Ha mahsar, in makita' mu pinakamalanggyang a tau, na laung mu yan magbabang. Magbabang sa adlaw dunya, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha? Magbabang, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Asal ikhlas in pagbang sin kada isa katu'taniyu. Wayruun pinakamahaba' a manusiya' ha adlaw kiyamat, amuna yan in magbabang, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Duun sa adlaw kiyamat. Hangkan na, yawmul qiyamah. Adlaw a nagtitindug in manusiya'. Wayruun naglingkud. Pasal mayta' itu maglingkud, bika maglingkud kaw, malumus kaw. Allahu Akbar. Ha? Pila ka years nagtitindug kaw hadja way bagyu'. Way pagkaun. Na, laung ni Aisha, "Ya Rasulullah, na, sibun sin usug in kamu'." Laung sin Rasul, "Ya Aisha, in parkala' sin pagsib malawa', pasal sin kalagut sin prublema. Di' na mapikil sin usug in sumib." Kaya na si Aisha panghati niya biya' dunya. Ha? Kamaski in prublema sa dunya, umika in usug ka makakita' sa bay magsib. Laung sin Rasul, "Ya Aisha, di' na maasip sin usug in biya' na parkala'. Pasal sin kahunit sin parkala'." Allahu Akbar. Ha? Yadtu in kahunit sin parkala', manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Wayruun ligtas a manusiya'. Ya sa tabiya' na amu ini magad sa aturan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala di ha babaw sin dunya. Amu ini magbasa sa Qur'an, humati sa Qur'an, iban magad sa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sa bichara niya. Hangkan na manga tuwan, amuna ini in purpose, mayta' ini napi natu' in Qur'an hadja in tafsiran natu'. Lamuran hadja sa manga hadis, pasal in duwaa angan-angan sin kada isa katu'taniyu, sa' in Qur'an ini biyabasa natu', tumindug sa adlaw kiyamat sa sumapaat katu'taniyu. Sapaatun kitaniyu, mayta' yadtu, iingat natu' siya. Biyasa natu' siya. Hiyati natu' siya. Pasal tumtuman niyu tuwan, in Qur'an, di' mag-ipik sa pag-recite lang, di'. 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 Maya Fatiha sambil pa Qul a'udhu birabbin nas naka-recite niya. Di' mag-ipik. Ya sa tabi' na ingatun mu, iban implement mu. Ingatun mu in meaning niya, iban implement mu, ampa siya mag-ipik. Kung ikaw kaingatan mu hadja magkalang, ana nahinang music. Hangkan na laung sin Rasulullah, dumatung sa akhirul zaman in manga tau Muslim, hinangun niya music in Qur'an. Kumawa magkitara, alhamdulillah, alhamdulillah, magkitara. Pasal way sayu niya sa meaning sin Qur'an. Tumtuman niyu tuud. Kaya, kailangan tuud, sa manga anak natu', masub kitaniyu bihaun magpa-recite sa Qur'an, maikadtu sa manga hula' pag-recite. Kulang da in epekto niya apabila di' niya kaingatan in meaning, iban di' niya hinangun in meaning sin Qur'an, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Pasal in ini, إنا أوحينا إليك. Ini dihil sin Allah, ini wahi sin Allah katu'taniyu, ha Nabi Muhammad, para katu'taniyu, supaya mahinang natu'. Supaya natu' kaingatan, iban mahinang natu' manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Biya' da isab, sample ku kaniyu, biya' traffic. Kami ka nakaingat ka sa traffic. Uri mu ra sunurun. Masagkaw kaw. Ha? Laung niya one way. Nalimabay kaw sa bukun one way. Nakaingat kaw sa one way. Malaingkan, way mu iyagad. Masagkaw. Sagkaw. Yadtu in parkala' niya manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ini bichara sin Qur'an, haram. Laung mu halal. Allah, way na puas niya pag-recite sa Qur'an. Allahu Akbar. Tindug in sambahayang laung sin Qur'an. Ikaw di' magsambahayang. Unu in puas sin pag-recite mu sa Qur'an? Allahu Akbar. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Balikan natu' in amu ini dagpus sin pagwahi sin Allah ha manga kanabi-nabihan iban manga karasul-rasulan, nga nasabbut ku kaniyu tungka sulag, ika number 1, pangan niya wahi. Hati niya mitik magtuy sa utuk sin manga nabi in biya' ini, in order sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ika number two, tingug sin Allah, amalaingkan di' siya makita'. Ika number three, iraak sin Allah sa propeta Jibril, in damat in hukuman. Damat tu in biya' ini, laung sin Allah, Jibril, sa kani Muhammad. Yan in pamalabay, pagwahi, pagbichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan manga tuwan, dakula' in ni'mat sin Allah kātu'niyu, in yari sa harapan natu', in kalam sin Allah, wahi sin Allah, laung sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, bukun siya makhluk. Mas mahalga' pa sa langit, mas mahalga' pa sa lupa', mas mahalga' pa kaymu. Qur'an, mas mahalga' sa langit, mas mahalga' sa lupa', mas mahalga' sa kaymu. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. Yadtu pa sa baba' in manusiya'. Iyunan in Qur'an ampa ha baba'. Di ba? الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. Ikatu pa in manusiya'. Meaning niya, mas mahalga' kaymu in Qur'an. Mas mahalga' kaymu in Qur'an, tuwan. Apabila pagguwa mu sa dunya, kari mu asipun in Qur'an, di' mu ingatun in Qur'an, di' mu hinangun in Qur'an, na lamud da isab kaw sa binatang. Lamud kaw sa binatang, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Ang masimpit pa mismu Allah namayta', mas masahul pa kaw sa binatang. بل هم أضل, mas masahul pa sa binatang laung sin Allah. Mayta' yadtu, makadisgrasya ka bara akal. Allahu Akbar. Ya, yan manga kataw-taymanghuran, in last, makanasihat ku kaniyu, supaya kitaniyu di' malawa' sa karidaan sin Allah, na ilaum natu' sa pangatayan natu' in dunya, piyapangyari sin Allah para kātu'. Balik-balikan ku, ini tindug kaida niya. In tindug natu' ha dunya, in dunya piyapangyari sin Allah para kātu'. Bukun ikaw in piyapangyari para sa dunya. Pasal apabila mabaliktar, maniyat mu in piyapangyari ka sin Allah para sa dunya, ana magkangina kaw. Malawa' na kaw haran. In tindug, in dunya piyapangyari sin Allah para kaymu. In meaning niya, maskin di' mu tuud lawagun, kabakan mu pasal para kaymu. Allahu Akbar. Ha, di' pwede mabaliktar. In ikaw, piyapangyari para sa dunya. Ana magkangingina kaw. Unu in meaning niya, di' na kaw magsambahayang, di' na kaw mag-ibadat pasal hipaglawagan mu sa dunya. In yadtu manusiya', in tindug niya, piyapangyari siya para sa dunya. Tumtuman niyu, ha. Kailangan di' mabaliktar, Haji Mursid, ha. Piyapangyari in dunya para kaymu. Okay, ha? Bukun ini ikaw piyapangyari para sa dunya, di'. Amuna yan in regulation niya. In tindug natu' di ha dunya, piyapangyari sin Allah in dunya para kātu'. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Piyapangyari ku katan-katan in mahluk para kaymu. Kaya, in ikaw, piyapangyari ku laung sin Allah para sumunud. Para sumunud sa bichara ku laung sin Allah. Di' pwede mabaliktar, piyapangyari ku para sa dunya. Magkangingi kaw, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. In shortcut niya, in shortcut niya. Piyapangyari kaw sin Allah para sa surga'. Amu in shortcut niya. In dunya piyapangyari kaymu. In ikaw, piyapangyari sin Allah para magdapa-dapa sa surga'. Sa condition, apabila makabayad kaw sa dunya. Kailangan awn bayad niya ha dunya. Ba'gu mu makaway surga'. Unu in bayad yan? الصبر والطاعة والعمل الصالح. Kailangan maghinang kaw sa daakan sin Allah with matatas kaw, masabar kaw. Kiyabayaran mu in surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irihil sin Allah kaymu pirmyu in surga'. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Pasal amuna ini puntus shortcut sin agama. In shortcut sin agama, matatas kaw. Matatas kaw, masabar kaw. Pasal di' ka malawa' kaymu in sabar, di' ka makabatay subuh. Di' ka makabatay subuh. Allahu Akbar. Pasal masarap in paghaguk. Na di' kaw masabar sa makabati kaw. Na di' ka makabati. Kailangan katan-katan hinang natu' ha babaw sin dunya in tumindug, sabar. Sabar. Kaya, sabar kitaniyu sa pasal sin agama natu'. Laung niya الصبر على الطاعة. Magsabar kitaniyu ha pagtuli natu' sa pardaakan sin Allah pasal di' kabayaan sin napsu mu. Tumtuman niyu, ha? In sikritu, in katan-katan daakan sin Allah, di' mu kabayaan. Di'. Di'. In katan-katan na isab piyanglangan sin Allah, kabayaan mu. Mayta' ini biyadtu sin Allah? Na, way na kan, way na, hati niya, way na lanab niya unu in katan daakan sin Allah, biyutangan niya kaw sa kabayaan mu. Way na, way na taste. Pasal asal kabayaan mu ra. Allahu Akbar. Okay na, diyaakan niya, ubus biyutangan niya in pangatayan mu sa di' niya kabayaan. Di' mu kabayaan. Mayta' yadtu? Supaya kaw makita' laung sin Allah, in siyu in makusug in pagkaagad niya. Aku, in kaagarun niya atawa napsu niya. Kaya, katan piyanglangan sin Allah, ini haram niya, in kamatauran, kasuban sin napsu mu. Pamausug, masarap tuud in magkabit. Pasal wayruun manga unsud, way manga magkabit sa manga magkita'-kita' sa manga motel lang yaun. Wayruun laul niya. Masarap. Malaingkan laung sin Allah, haram. Amu yadtu in pahala mu yadtu. Makaya mu mugung in napsu mu yadtu, kabayaan niya. Laung, ayaw ka di' kabayaan sin Allah. Amu yadtu in price sin surga'. Amu ini price sin surga'. Amu ini kabunsihan mu yadtu. Laung mu di', daakan sin Allah. Amu ini price sin surga'. Amu ini price sin surga' tu. Yan in sikritu niya. Tumtuma niyu ba? Katan daakan sin Allah, aturan in napsu niyu. Mabugat. Pagzakat. Ay, ta magdihil aku zakat, bukun nag-usaha tau yaun. Allahu Akbar. Maghajj. Ay, ta maggastu aku sa malaggu' sin pag-uwi'. Wayruun na ra aku kakupiya. Mabugat. Allahu Akbar. Magpuasa. Mayta' ini sumandal magkaun. Allahu Akbar. Ha? Mayta'? Kailangan. Tas kaw. Magsambahayang. Kada waktu mari pa masjid. Unu in nausaha ku? Allahu Akbar. Pakadisturbu sa oras. Amu yadtu kailangan yadtu, i-prosigi mu. Kailangan matatas kaw duun, masabar kaw. Pasal amu yadtu in price sin surga', manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Daakan sin Allah, mabugat kaymu. Sige! Price sin surga'. Ini haram sin Allah. Kabayaan sin napsu mu. Ayaw, ayaw. Amu yadtu in price sin surga', manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan na laung sin Allah, فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Apabila in manusiya' kamakaya niya kumuntrul in ginawa niya sa parakan, mabugat, sige. Piyanglangan, masarap, di' pwede. Na laung sin Allah, فإن الجنة هي المأوى. Amuna yan in manusiya', pagdatung pa adlaw kiyamat, dihilan ku pirmyu, surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.